part Guys, 1. ayun po yung ring. Kita nyo po. Kita mo po. Yan. Yan ah. Dito ito. Yan ah. God. Tapos. Lang po, ayusin lang muna po. Ayusin lang po namin. Kita. Yun, listen. Ayun na po, Ito guys. na. Good na, guys. 3, 2, 1, sa set last time na! Okay, bilis! Isa pa ka na, guys! Isa puta, guys! Munti ka na, guys. Guys! Meron tayo sa panos! Hindi ka kito. Muntikan, guys. Medyo gift to. Muntikan po, muntikan. Oo, po. Pakiling isang bola, sinanyot ka? Sinanyot ka? Diyan! Kulay brown. Kulay brown? Bulok ka? Ay, ito! Ito kulay brown. Hindi niya po kita yung ano, yung bolang kulay brown. Andito lang po. Araw yan. Ito na po. Na. Ika! Guys! Kahit gawa mo rin. Wait lang, wag mo na kayong tumira. Guys, Guys, okay na po to kahit ano lang.